Vengo como un juglar a cantar las maravillas en este año jubilar. No tengo la maestría de Gonzalo de Berceo en el mester de clerecía, pero es mi amor tan sincero que aunque no sea capaz, pero quiero abriros el alma mía. Así pues, nazareno, dadle la venia a mi voz, que voy a hablar de María, y traigo mi devoción cuales velas de un farol alumbrando la cruz de guía con la que empiezo el pregón. Abridme pues el portón, que vengo a ser pregonero, y yo abriré mi corazón por la reina de los cielos, que es mi madre, la de Dios y la del mundo por entero. Y es verdad, que no exagero, que él así nos la entregó, clavado sobre el madero, muriéndose por amor. Y por amor, así fue. Ya el sol no mostraba su rostro, la luna sí estaba en pie, ya se había rozado el dorso de aquel 31 de agosto, dando paso a un nuevo mes. Y llegó septiembre otra vez, y tan solo 8 días después afloró la semilla, y fue allá en Nazaret donde tuvo que nacer la sin pecado concebida, que en este mundo faltaba quien naciera inmaculada para ser de su vientre un sagrario, viril custodia y tabernáculo del mismo Hijo de Dios. Que no hay trono como el regazo, ni cuna como los brazos que la madre que lo parió. Bendita la inspiración y la gubia con los trazos de Pineda Calderón. Busquemos del barco la vela, que al niño se le perdió por los caminos de Utrera, Virgen de Consolación. Auxilio del peregrino, el que reza ante el gentío, aún sin pecado dorofino. Y aunque yo nunca he vivido esa experiencia en persona, Luis, qué bonito es el rocío, y viva la blanca paloma. Hay una Virgen morena que hasta la playa se asoma, es María de gracia llena y de regla en Chipiona. Valvanera riojana, la Merced en Barcelona, moreneta catalana, de gracia por Carmona, y en el centro de Granada una angustia no abandona. Guadalupe franciscana, santuario de oración, 3 carabelas donadas por Castilla y Aragón, que antes de que embarcara allí hincó su rodilla Colón. En Andújar su cabeza, San Vicente y la Milagrosa, y tengamos la certeza que por nosotros una Virgen reza sobre un pilar en Zaragoza. En mayo romería y procesión en septiembre, que un pueblo dedica a María de Aguasanta en Villaverde. Y siempre recordaré de la mano de mi abuela, cuando de niño recé a quien es remedio de Olvera. Inmaculado corazón, entre las aguas Carmen, en el Ángelus Encarnación, como mi otra abuela se llamó y como se llama mi madre, y en Toledo del Sagrario, de la Vega en Salamanca, La Coruña del Rosario, y en Tenerife, Candelaria. En el altar de la catedral, la Virgen de la Sede, y en la capilla real por la que reinan los reyes, y yo lo digo y no me aguanto, que vaya el encanto que tiene la que dejó San Fernando. Santa María de Jesús, los lunes de San Pancracio, la Virgen del manto azul de los belenes del Pancho, y entre pobreza y pulcritud la que la puerta nos abre de los enfermos salud, velando la casa madre de Sor Ángela de la Cruz. Pura y limpia en el postigo, las aguas en el Salvador, y en el cole de mi chiquillo se le reza la compasión, y a setefilla en un estribillo que el niño la huerta cantó, que entre el romero y tomillo una ermita floreció, y allá en Lora del Río vive la Madre de Dios. Es un ole que se grita, con el alma puesta en los labios, y una flor que no marchita, azucena en Compostela, Catedral de Santiago. Es un fiat con valor para engendrar al Salvador, obra del Espíritu Santo y presente en el emblema del Santo Papa Juan Pablo. Es vela y es timón, es puerto de mi barco, de la cadena eslabón que llega hasta el mismo Dios rezando ante el sagrario. Es plegaria y oración, Ave María diario, es el canto de amor de Alfonso X el sabio. Es medalla Macarena en el pecho del gallito, la tarde de Talavera, marchándose junto a ella mientras Sevilla, a voz en grito, a la luz de 4 velas decía Dios a Joselito. Y entre caminos y veredas de aquella vieja alquería, las coplas que compusiera la pluma de Antonia Díaz. Si se trata de cantarle, yo de otra forma la haría, y quien me conoce lo sabe. Por ella me arrancaría con garro y por soleares, y como Pepe Pinto decía, yo a cualquiera le diría, todito te lo consiento, menos faltarle a mi madre.
señora del Linarejo, rezando por el torero, el que una tarde en el ruedo tuvo más cerca que lejos la negra sombra de hilero, el negro luto en los pesares, por quien farina dobló a duelo las campanas de Linares. La hermosura de mujer que al Museo de Sevilla iba a diario Juan Miguel a copiar las maravillas de Murillo y Rafael, y quedó en aquella coplilla de doña Concha Piquer. En la salud anhelada, en la soledad de una alcoba, Virgen del Valle coronada a los pies de tantas camas, cuando la vida se agota, del castillo en Lebrijana, en Don Bosco auxiliadora, y el milagro que colmaba la cesta de Fray Escoba. Y no hay nada que nos preocupe si sentimos el consuelo del rostro de Guadalupe en la tilma de Juan Diego. Cantillana con su cielo, recibe a la gran señora que en medio mes más o menos se nos viste de pastora. Milagrosa agua de Lourdes, manantial y fuente clara, y una gruta que descubre la dulzura de su cara. Amapola de los trigos y pastora de las almas, pintura hermosa de Murillo de celeste inmaculada, y visión de 3 pastorcillos que en Fátima pastoreaban. Bendita sea su dulzura y sus sienes coronadas y su sencilla figura de concebida sin mancha. Es causa de la alegría, que es omega y es el alfa, es la noche y es el día, es el lucero del alba que anuncia la amanecía y despide la madrugada. Y con el tiempo a porfía, señora, que si hace falta, Santa María, detén tu día, que don Pelayo exclamara, el rosario de marfil de Juanito Valderrama, que van el amparo a pedir a la Virgen de San Gil los emigrantes de España, Almudena de Madrid, y la acompañan en el cielo aquellos negritos buenos del bolero de Machín. Es luz en las noches largas, es principio y es el fin de un piropo que no acaba, blondas en un pecherín y las manos que lo engarzan, quien guió para escribir amarguras a fondeanta. Y aquí es amuga y es cojín, es corona y es medalla, cuentas en un rosario, de hermosos nardos la vara, y en el centro un relicario donde se enmarca una mirada. Es tarde de quinario y un repique de campana, rayo de sol en barranco que la primavera adelanta, y allá en los cerros de Cuarto la fuente que emana agua, que después de tantos años sigue allí repicando el bronce de su espadaña. En la fe del Castellí van dando, y del anciano la lágrima que se despide llorando en la venta de las palmas. En luz de sabatina, azulejo de fachada y una rosa sin espina en los patios de las casas. De este pueblo su desvelo, que ronda las 4 entradas de entre núcleo hasta el nevero, desde el cerro a las portadas, en una plaza un monumento, en una camilla una estampa, y rezo desde un convento de carmelitas descalzas, en la sencilla oración que el rey santo pronunciara, y fijaos si le valió que a sus pies puso el pendón de las tierras conquistadas, que para hacerse nazarena, protectora y soberana, bajó de la gloria eterna donde sus hijos la claman, donde le cantan la salve, donde vive Santa Ana, que no existe verdad más grande que decir Virgen de Valme y Reina de 2 hermanas. Reverendo señor cura párroco de la de Santa María Magdalena, don Manuel Sánchez de Heredia, señor presidente del Consejo Local de Hermandades y Cofradías, excelentísimo señor alcalde, don Francisco Rodríguez García, querido Paco, que tienes el honor para mí de dirigir la ciudad más bonita del mundo. Señora teniente de alcalde, delegada de Fiestas Mayores, doña Rosario Sánchez Jiménez, dignísimas autoridades, señor hermano mayor y Junta de Gobierno de la Pontificia y Real Hermandad de Nuestra Señora de Valme, Coronada y San Fernando, queridos hermanos mayores, compañeros del Pleno, del Consejo y representantes de las distintas hermandades que rinden culto al augusto sacramento de la Eucaristía,
pasión, muerte y resurrección de nuestro Señor Jesucristo y la gloria de la Santísima Virgen María. Pregoneros que me antecedisteis en esta hermosa tarea, querido presentador, gracias por tus palabras, fruto de la amistad que nos une, ya que el Señor nos puso en el camino hace ya 7 años. Hermanos, a todos el mejor saludo que conozco, paz y bien. Loado seas, mi Señor, por el cardenal amigo. Esta mañana se han vuelto a abrir las puertas de la parroquia para celebrar la función principal. Durante muchos años, tal día como hoy, la figura portentosa y elegante de don Carlos hacía su entrada por el pasillo central. Todo un ceremonial digno de un príncipe de la Iglesia. Sotana ribeteada con la púrpura cardenalicia, la vara del hermano mayor en su mano, el saludo a la Junta y el cruce de miradas con la Virgen como ese hijo que después de un tiempo vuelve a casa. En las funciones principales, de aniversario de la coronación, conferencias, incluso acompañando a la romería en su salida, pudimos ver a su eminencia como un devoto más a las plantas de la Virgen. El pasado mes de abril dio su último paseo por las calles de la ciudad que tanto quiso. Entre los muchos sacerdotes que recibieron de su mano el sacramento del orden y el pueblo sevillano, el de la plaza en su corazón, ese que le rendía un sentido homenaje a quien durante casi 3 décadas gobernó nuestra archidiócesis. La noble ciudad de Sevilla tiene en su escudo acuñado el emblema no me ha dejado que en letras de oro brilla, tras la reja de una capilla, el nombre del purpurado, donde queda demostrado que él no dejó a Sevilla y aunque nació castellano por destino episcopal, murió siendo sevillano y reposa en su catedral aquel fraile franciscano vestido de cardenal. Con el miedo de no ser digno y el esfuerzo por querer serlo, subo a esta tribuna donde han reposado los nervios y las ilusiones de aquellos que me antecedieron. A este atril, que ha sido testigo de piropos, este atril desde el que se han dedicado a la Virgen las más hermosas palabras y los más sentidos versos. Es hoy, en su madera curtida por voces de pregoneros, entre los nudos que aún guardan los retazos de esos sueños, donde recaen las palabras de un relato que comienzan el día que me encargaron la tarea hermosa de pregonar Valme. Tras la algarabía de mi familia al conocer la noticia, era imposible que no se comenzase a hablar en casa de romería. Era imposible que no se adelantasen en este año las vísperas romeras. Era imposible no responder a sus infantiles preguntas y así, como un cuento de buenas noches, empecé a narrarle a mis hijos de mis vivencias en torno a la Señora, de cómo a su manto fueron presentados en las festividades de la Candelaria y de su primer camino con apenas 6 meses. Juntos recordamos la piadosa historia del valimiento de la Virgen al Santo Rey en plena Reconquista. Y les hablé de Peláez y Correa, de la antigua ermita que se levantó como agradecimiento de aquella Sevilla que se fue haciendo cristiana con la intercesión de la Virgen. Las conversaciones familiares con abuelos y tíos llegaron sus cabezas de romerías antiguas, de templete gótico, de caballistas con chaquetillas blancas y sombrero de copas altas, de viandas a medio camino, en cestos de mimbre, de mujeres con mantoncillos cruzados y otras tantas con velo, de sermones en el púlpito de la ermita. Hablar de Valme es hablar de tanta gente, de tantos nombres, de tantas historias ligadas profundamente a la historia de 2 hermanas y de buenas a primeras, un recuerdo, mi barrio y una flor. Mi primer recuerdo de Valme no está camino de cuarto ni yendo y viniendo de mi casa al sagrario, sino en mi barrio y en una flor que allá en los extramuros del pueblo, donde florecen los naranjos que perfuman las calles la tarde del Viernes Santo, aprendí a rizar hace más de 30 años en mi colegio del Cerro Blanco. Mi primer recuerdo de Valme, hermano, no está en las calles del centro, sino en una flor, entre pupitres y cuadernos, allá por los arrabales del pueblo. Y a pesar del tiempo aún no lo he olvidado. Sigo recordando aquello que me enseñaron, esos 16 pétalos de papel rizado, 2 pellizcos en manos nazarenas, la obra que comenzó hace justo 100 años y que nació del ingenio de don Diego Justiniano. Un siglo de tardes de verano, bordando sobre el papel, un siglo de jardineros enamorados, sueños de fina seda que se hace flor cuando aquí ni siquiera es primavera, destello de color de un domingo por la carretera vieja. Centenario patrimonio nazareno, nuestro rasgo distintivo, santo y seña en miles de pliegos, en el papel donde está escrita esa historia de desvelo, de tantos nombres que florecen en los pétalos de esa rueda donde todos somos carreteros.
La historia de dos hermanas está en la seda plasmada con la sangre nazarena de la gente de este pueblo y ensartada en la carreta por los caminos del tiempo. Hoy, mis palabras colocan a esa flor centenaria en el canto a la Virgen. Y poco que nos esforcemos, será fácil encontrar la razón. Porque no somos hermanos carretas con tuyas en las esquinas y las 8 canastas de nardo como muestra de un amor sin medida. ¿No está también la carreta florida de nuestra propia vida por en el centro de ellas a la Santísima Virgen María? ¿No hemos seguido a su lado en medio de una situación desconocida, llena de sinsabores donde se nos paró la vida? ¿No fuimos nosotros las flores que durante 2 años adornamos la romería, cuyo pellizco fue el reto de superar cada día? ¿No le dimos los romeros color a un camino de pandemia, huérfano de los vivas? Si no oís los cascos de los caballos, la hermosa melodía de cada mañana de Balme antes de la salida, hemos seguido caminando, cumpliendo ese ritual que nuestros abuelos nos enseñaron y que nosotros a nuestros nietos le tenemos que enseñar. Y a paso lento, muy lento, pero sin parar de caminar, con irreparables pérdidas de vidas que se quedaron atrás, se va volviendo a llenar los bancos de las iglesias, se descubren las sonrisas que tuvimos que ocultar, va pasando una pandemia y se van cumpliendo promesas. Vuelven las caricias, aquellos abrazos que no nos dejaban dar, parece que al fin se acaba la oscuridad. Se valora lo cotidiano, lo verdaderamente importante, lo que hasta ahora ni siquiera sabíamos apreciar. Y después de lo pasado, haciendo más fuerte nuestro andar, hasta aquí hemos llegado. A este año soñado donde me toca anunciar que ese letargo termina, que todo vuelva a empezar aunque parezca mentira, que está volviendo esa vida que se tuvo que parar y a la puerta va a llamar de octubre un nuevo día, diciéndonos despertad, nazarenos despertad, que vuelve la romería. Despiértate, dos hermanas, que llegaremos a Porfía con flores hasta María en la víspera soñada. Despiértate, nazareno, que habrá carretas al alba y llegan con 2 boyeros por la calle Santa Ana. Ya despertó el carretero, callan los meses de playa, hacía realidad un sueño con sus flores engarzadas, y no existe mayor maestría que la que sale del Ave María por esas manos artesanas. Que despierten los naranjos y la fuente de la plaza y el kiosquillo situado bajo el retablo de la Santa, que en tardes de besamano es testigo de filas largas. Que despierte el cohetero y que despierte la plancha, que para ver a salir al cortejo, ya lo decían los viejos, que hay que ir de corbata. Que despierte el campanario y repiquen sus campanas, que Balme se va pa' cuarto al despuntar la mañana. Que despierte el nazareno, que va a caballo que anda, que despierte el camarero con la copa de anís al alba, y por Dios que no haga su abril el que vende los paraguas, que pobrecito de mí, si este año despierta el agua, aunque habiendo estado aquí el pregonero y su medalla, habría que prevenir y preguntar por ahí qué hará el domingo por la mañana. Que despierte el forastero, el que no entiende de nada, y al ver pasar al cortejo hay que tocarle la espalda y decirle muy bajito: ¿a que te gusta mi arma? Que despierten los carritos de esos niños que aunque andan sirven para meter en sus bajos las capachas. Que despierten los frontiles, los cantes y la guitarra, los caminos y carriles y los sombreros de lancha y las flores en el pelo, zarcillos y filigranas, hermositas nazarenas con sus trajes de gitana y vestidos de bandolero. Que agarren sus manos la vara y enganchen los bueyes el boyero a esa viga siempre blanca. Que despierten los senderos, los rezos y las pregarias, los caballos, los romeros y en el pecho las medallas. Que despierten la emoción y los ojos rasos de lágrimas. Que despierte ese hombre mayor que vende las avellanas. Que despierte la arbolea, las flores y las acacias, que va a recibir la verea de los bueyes en las pisadas. Que despierte el viejo arco de la dehesa olvidada. Que se despierte la ermita, la cruz y la espadaña. Que despierte esa solería que mi capilla copiara. Que despierte el cancelín y que despierte la valla. Que no falte un perejil cuando vaya a recibir a la hija de Santana. Que rebose la alegría y que las puertas se abran. Que suene una sinfonía con palillos y guitarra, y en una letra muy sentía, cantando por sevillana, nos está diciendo María: despiértate, dos hermanas, que este año en romería.
los primeros días del caluroso estío, como rumor que corriese de boca en boca, se oye desde el corazón nazareno el susurro del papel de seda. Ese cuadrado perfecto, entre las manos del abuelo se deja dar dobleces y un finísimo y magistral recorte. Ese mismo que hoy, con el devenir de los tiempos, se deja acariciar por suaves troqueles. Esos pétalos que la abuela enseña con cuidado a rizar a sus nietos, porque las flores de la Virgen se rizan con el tamaño exacto de los dedos de un niño. Y ya sea en la romería, en los cultos, o en una tarde cualquiera de sagrario, ¿quién al rezar a la Virgen no se le van los ojos al niño que se sienta en su rodilla? A ese niño al que María acaricia con la mano que tímidamente se asoma desde su manto, ese niño que parece que no sabe dormirse sin sentir el suave tacto amoroso de su madre. Corazón con corazón, pulso con pulso, balme acuna anuncio eterno al fruto de su vientre, al que espera el mundo entero, a ese Jesús omnipotente al que el Padre puso al frente para guiar su proyecto, al Hijo de Dios hecho hombre del Creador del universo. El que crió a aquel carpintero y que a lomos de un borriquillo entró en Jerusalén aclamado por el pueblo y su sangre dejó caer en la oración en el huerto, a ese Jesús el Galileo quien plantó a Pilatos diciéndole que era rey de otro reino, a Jesús el Cristo, por 30 monedas traicionado, el que fue ajusticiado y de espinas coronado y en medio del desconcierto lo cargaron con la cruz donde dio hasta su último aliento, a ese Jesús de la promesa de vida eterna, el cumplimiento, el que resucitó de entre los muertos para sentarse con Dios Padre al lado derecho, el Verbo de Dios hecho hombre, el que perdona nuestras faltas y nos da de comer a su cuerpo, el amor de los amores, el equilibrio perfecto por el que laten corazones, carne de Dios en la custodia de su pueblo, honor y gloria y por siempre Rey de los cielos, a ese Jesús nazareno, Valme le dice, hijo mío, tú sabes lo que te quiero, duérmete en mis regazos que yo te velo, que ya para hacer habrá tiempo. En mi hombro apóyate, que yo guardaré tu sueño. Hoy que parece que la maternidad no está de moda para algunos, Dios hecho hombre nos sigue mirando desde los ojos de un niño en los brazos de su madre. El verdadero protagonista de todo nos da una lección de humildad con una sencillez desmedida cuando a ellas acudimos con los problemas de nuestra vida. Y fijaos la grandeza del mejor de los nacidos que nos sigues bendiciendo cuando a la Virgen pidiendo llegamos estremecidos. El niño que es centro de todo, futuro de la humanidad, siendo el mayor de los tesoros, se hace frágil y sencillo, uno más entre los chiquillos que crecen en la hermandad, como los niños de Valme, benditas flores de la infancia hechas en guardería para una carreta que va siempre de blanco vestida. Bendita sea la alegría de esos que como al niño, mientras le dan su cariño, también sostiene María. Los que se presentan a la Virgen en su primer año de vida, los que tienen en su carrito esa medalla prendida, quienes reciben la protección de su manto en la Candelaria, los que tiran del pantalón cuando sienten el rumor y el sonido de la banda, los que se duermen al son y con el eco de la guitarra, los que vienen gateando cuando ni siquiera andan, los que llegan hasta cuarto y en ese día ni se cansan y quieren seguir soñando cuando llegan a su casa. Quienes viven su primer balme, como dice la sevillana, los primeros caballistas, las primeras espolainas, los que nacen siendo balmistas, legados que les dejaran, los que después del quinario salen tarareando el himno de vuelta a casa, aquellos que en los 80 cantaron a la carreta blanca, los que van estrenando balme, el que besa la estampa, la niña que soñó el artista Clemente Alcántara, la que un nardo le entregó frente a cuarto en la explanada, el que intenta tocar a duras penas su pandereta, soñando que algún día la hará delante de la carreta, los que bailan en su honor, nazarines de esta tierra que mi amiga le enseñó, el romance que contó que un niño a un pozo cayó y después de la oración para que la Virgen le valiera, el pequeño se salvó, el que le lleva la flor, el que le escribe unas letras, el que le hace la poesía, los que vienen de la escuela y bendita la formación y bendita la labor de maestros y maestras, los que muestran su ilusión, el niño que al sacerdocio un obispo consagró, y el que hoy guía el camino como su abuelo le enseñó, que sigue el recuerdo vivo de don Miguel y Pachón, toda una institución que en la hermandad de los niños fue el hermano mayor. El arte de los burgos, que en sus hijos se quedó, la infancia y su candor, el amor más sincero, sin buscar una razón, ese querer porque quiero, que llega hasta el desenfreno por la misma gracia de Dios, la más tierna y pura devoción, con un nudo en el cordón pa' que no le llegue al suelo, el más hermoso pregón, bendito ejemplo a seguir dándonos una lección aún sin saber escribir, porque nunca nadie escribió tanto y tan bien escrito, con los renglones torcidos que salen del corazón.
que nunca falte esa flor de frescura y humildad, de alegría e ilusión, de entregarse a los demás, ese rosario 50 que nos hace darnos cuenta lo que vale de verdad, que nunca falte su sonrisa mientras las flores se rizan con vidas por estrenar, y que nunca falten esos padres que por un camino de fe van empujando carritos hasta dejarlo a sus pies. La Virgen siempre querrá, por más que no sean perfectas, no las vayan a quitar. La carreta no va a andar sin que estén sus flores puestas, que no vayan a faltar, que los niños que antes fueron hoy son hombres de verdad, y mientras hayan como ellos, Valme por siempre hará. Esa es la historia que sigue, con sus caritas de armiño en romerías infantiles, y recordad con cariño lo que en esta mañana dije, que nunca falten los niños al ladito de la Virgen. La vida se abre paso inexorablemente con un suave rumor de juventud. Algarabía de sabias nuevas que vienen a poner ímpetus en viejas tradiciones. Y esa flor, nacida de la ilusión del alma de un niño, esa flor que resalta entre todas por ser diferente y única, la que es fruto de unas manos inexpertas, se va perfeccionando con los años. Los pétalos que solo reflejaban el amor puro a la Virgen se rizan ahora con manos jóvenes, fuertes y llenas de ganas, con pellizcos de peticiones, de promesas, de proyectos de un futuro que se acerca. Esa juventud inquieta, libre y despreocupada, que en ocasiones no cae en la cuenta de los peligros que puede acarrear vivir demasiado rápido. Peligros que provocan la preocupación de los padres que contemplan cómo sus hijos comienzan a volar de ese nido en los que los han cuidado hasta ahora. Preocupación de la que no ajena a la Virgen, que mira a esa juventud con los desvelos de una madre, con la misma mirada de la que me dio a mí el ser cuando me despedía antes de salir en aquellas romerías de mi juventud. A veces, esas preocupaciones se tornan en dolor al cumplirse sus peores presagios. Juventud y dolor. ¿Qué conjunción tan contrapuesta? Un fracaso, un accidente, un camino equivocado o una enfermedad. A veces hemos tenido que decir adiós sin esperarnos, dejándonos un poco más solos. ¿Verdad, Jesús? Entre tanto ir y venir siendo embajador de la devoción de Valme, te fuiste a preparar el quinario del cielo. A buen seguro, allá arriba. Cristina, la niña de Alfonso y Marisa, ya te habrá contado aquella historia del día que Mari la invitó una vez a estar presente cuando se vestía la Virgen. Ambos os marchasteis pronto, muy pronto, por las sendas celestiales. Como muy pronto se fueron muchos jóvenes que ahora son esas manos que la Virgen agarra con fuerza, las que a pesar del aparente fracaso no se desprenden de la carreta, y ya con una vida sin ocaso, camino de aquel otro cuarto por esa romería eterna. ¿Qué verdad es eso, que la juventud no hay quien la pare, como las flores de la primavera que crecen con un ímpetu único? La juventud nazarena florece en su propia primavera, que es el mes de octubre. Ellos son como un estallido de color y júbilo. Querer a la Virgen es amarla desde el corazón alegre de un joven nazareno en la mañana de un tercer domingo de octubre. Y es que la devoción no está reñida con la alegría, con la celebración de la fe más auténtica que reconoce la dicha de tener por madre y protectora a la mejor de las mujeres. Lo vemos en las letras sentidas de aquellos que le han dedicado a Valme en verso sus sentimientos, en las voces de los del río, los de Valme, del Pali con su requiebro, sones de siempre que florecen como el nardo cuando el pueblo resplandece, oraciones hecha canto, haciéndose escapulario de la que todo lo puede, rompiendo la paz del campo, el cante del peregrino, sevillanas y fandangos alfombrando ese camino que va de la iglesia cuarto. Y ahora no me resisto y con gozo me revisto de romero. Si ya una vez al hablar de mi amargura sonó un tambor y mi pregón se hizo requiebro, si ya hace años cambié mi oración y el timbre de mi voz se hizo cante y se hizo verso, hoy a Valme también se lo debo. Hoy que tengo que volver a expresar lo que siento, hoy que bienaventurado vuelva a pregonar a aquel pregonero, de nuevo esa voz se alza y los trinos de mi garganta. Y me agarro hasta atril como el boyero a su hijada, como la rueda al sendero y al sendero las pisadas, como a la iglesia la torre y a la torre sus campanas, hago de esta madera de mi plegaria la vara, y apoyando en ella ahora mis pisadas, como haremos el domingo en los metros que separan dos hermanas de la ermita y la ermita de dos hermanas, quiero que llegue hasta el cielo la voz de este nazareno al compás de la guitarra.
está el camino hasta cuarto, hecho de corazones. De recuerdo de otros años que huelen a tuya y a nardo, promesas y peticiones, a nazarenos de antaño que pisaron sus rincones y a piropos a cada paso con el arma como jirones, está el camino hasta cuarto, hecho de corazones. De plegarias al son de unos cantos, del ángelus a las 12, de rosario por barranco a la luz de dos faroles y de un terciopelo de un manto recogido sobre un brazo con castillos y leones, de la plata de los bueyes, del cuero de los sajones, de volantes y caireles que montan sobre las pieles de caballos pecherones, está el camino hasta cuarto, hecho de corazones. Y como faro que ilumina la oscuridad de la noche, en el centro una hornacina con flores en las esquinas tiene el camino por broche, forjado por las pisadas de los barmes anteriores y el eco de sevillanas de muchos compositores, y está el camino hasta cuarto, hecho de corazones. De la fe que se derrama y rebosa borbotones desde la iglesia a la ermita, la vida y sus escalones tiene por siempre escrita las 5 letras de un nombre, y el pueblo que se prepara poniendo como crespones todo el amor de su alma que engalanan sus barcones, está el camino hasta cuarto, hecho de corazones. Alegría mientras más voy caminando, más me lleno de alegría. Hoy te digo por fandango, mientras Dios me dé la vía, yo iré contigo hasta cuarto. La flor de Balme se va despuntando al alba de calurosas mañanas de finales de verano, dibujando un horizonte de primavera, esa primavera que explota haciéndose fecunda y fructífera, origen de familias nazarenas, transmisoras de fe y de tradiciones. Y entre caminos y de vuelta, los años pasan, y con el girar de la rueda de la vida, llega la madurez en los jóvenes que siguen poniendo el amor a la Virgen como centro de sus hogares, de sus familias, de sus trabajos, viendo proyectos alcanzados gracias a su intercesión. El que os habla, siendo un joven aprendiz de cofrade de cordón azul y blanco, puso a los pies de Balme hace 25 de octubre la devoción de unos chavales hecha alfiler de oro, con el mismo escudo que hoy remata la vara que lleva con empeño, intentando cumplir el oficio de servir a la hermandad de sus mayores, asentado ya en la vida, pero con la ilusión de aquel joven que dejaba sobre el cojín el oro de aquella ofrenda. Ese oro, que señal de madurez, se refleja radiante en esa flor que un pregonero le puso en las manos a la Virgen. La seda rizada en su máximo esplendor, con la experiencia que dan los años, se recubre como lo hace la madera del barroco del retablo, o la de sillón de finales del 19, donde ella se sienta a diario. Bendito geranio de papel que se hace de oro como las espigas que florecen en el manto de su manto, de oro como las toquillas y los frescos de la capilla que en los 50 pintó Braulio, aquel que solo le bastó para subir a la gloria un andamio. De oro como el bastón de Mazantine, las llaves, el broche de las hermandades, las alas de los querubines o los bordes de la antigua peana de cuarto, aquella que sirvió para poner en la amargura un sagrario. De oro como el relicario en el que llevamos nuestro amor impregnado el día del besamano, de oro como la cartela que lleva un paso en su trasera la tarde del Viernes Santo, de oro como el pendón y el blasón de San Fernando, de oro como la corona que el pueblo le regaló hace casi 50 años. Devoción fraguada durante siglos, amasada por las manos de dos hermanas y que Roma reconoció como fruto maduro, haciéndose al fin realidad
tras muchos años de debate, se cubrió de 24 quilates el amor de esta ciudad, gracias a la entrega de quienes no quisieron olvidar aquellas palabras señeras de Sebastián y Bandarán. En el oro de aquella corona, que yo veo como el gran esvoto de un pueblo a su Virgen, está el pago por muchas gracias concedidas. Milagros con nombres que quedaron prendidos para siempre en las filigranas de su repujado y en el arqueo regalo de perlas de sus imperiales. No hay mayor regalo que quien da lo poco que tiene: sueldos de almacenera, jornaleros del campo, la medalla de la abuela, verdeadores, toneleros, nazarenos de antaño, aquella vieja pulsera, los gemelos que se sacaron de una cómoda vieja, el oro que se fundió de pendientes y cadenas, el cariño del que regala una madre, la gratitud de esta tierra para la señora que reina en el cielo y aquí. Un cortejo magistral que la parroquia abandona y por un decreto papal fue por la calle Real el Quito con la corona, Teresa y el Lagunero, el pleno municipal, el alcalde Manuel Rivero, y fue la plaza un hervidero con sones de catedral, el toque de la banda, la Virgen sobre los pies y entre cantos de alabanza una multitud que avanza de mantilla y de chaqué, fachadas engalanadas con los caídos de canto y presidiendo la cruzada fue con la vara dorada don Luis Carrero Blanco, gladiolos que florecen de la plata repujada y en las calles resplandece de un pueblo que se estremece y fue estrenando medalla. No faltó ni la tumbilla que Santana le dejara sirviendo como capilla, pues fue su altar canastilla pa' que fuera coronada. No faltó ni la cuadrilla, ni curro que les mandara, ni el manto que allá en Sevilla de hilos que haciendo hojilla unas monjas le bordaran, ni faltó Manolo Moreno, ni su eminencia el cardenal, ni el párroco Ballestero, ni don Antonio Montero, que era el obispo auxiliar. No faltó la escolanía de la Virgen de los Reyes, ni la bula que decía que le pongan a María una corona en sus sienes, y por ella se abrirían en el pueblo los joyeros, que luego cincelaría a golpe de letanía don Fernando Marmolejo, y entre repiques de gloria, de voto ceremonial, en Dos Hermanas hizo historia y aún mantiene en la memoria lo que pasó en el Arenal. Ya por siempre se quedó, su cabeza florecía del oro y la pedrería que el pueblo le regaló. Un capítulo de fe que en su libro se escribió cuando en junio, un 23, la Virgen se coronó. Y hoy, cuando el tiempo pasa envuelto en la añoranza de los que ya no están, dejándonos en el recuerdo estampas imborrables de lo que fue nuestro pueblo y su gente, seguimos festejando ese día lacrado con el bronce fundido a modo de retablo en el Arenal. Bendito legado que sigue de generación en generación. Hoy, cuando el paso de la vida curtió la piel de aquellos jóvenes luchadores y valientes y que aún siguen entre nosotros, y se guardan el recuerdo de otros que nos dejaron pronto con prisa para ir a querer a la gloria. Hoy que se ha vuelto a hacer historia en una mañana gloriosa, hoy que seguimos andando por ese camino que ilumina el oro de aquella corona, se abren las puertas al júbilo y Dos Hermanas se hace lugar de peregrinación. Y el pregonero, ante tan magno acontecimiento y maravillado por tanta grandeza, alza la voz en este que es el corazón de nuestro pueblo, como se alza en la plazoleta el monumento que parece rozar los cielos nazarenos para expresar la alegría en este año de gloria. De mi garganta un grito que llega a todos los pueblos: la Virgen, reina de Valme coronada, como aquel padre de la parábola, sale a esperarnos aquí en suelo nazareno, aguardará en este templo a todos los necesitados de la misericordia del niño que lleva en su pecho, y en ella nos sentiremos reconfortados con la serenidad de su rostro, con su eleve y eterna sonrisa, perdonados por su intercesión, acogidos por el abrazo de madre, una madre con las manos desgastadas de besos de siglos, reincorporados a su bendito redil que aquí se hace cojín prendido de fe. Volvamos a sus plantas, a la voz del niño de la Virgen. Qué prodigio de amor, qué señorío celestial de aquello que siente a reina y señora, por ti y por mí se hace intercesora del divino perdón. Bendita celebración, sabiendo a blanca fumata que aquella coronación allá en Roma se firmó con la tiara de un papa, y viviendo en el tabernáculo mimando a Cristo vivo, tuvo que ser de Dios un oráculo que el oro al que da cobijo tenga la
la fuerza de un báculo rematado en crucifijo, pontificia las banderas, en un camino de lentisco de 50 primaveras y una cadena que vuela de Pablo VI a Francisco, y el tiempo que ya pasó, trayendo un nuevo regalo a alcanzar la salvación con el perdón de los pecados. No cabe dicha mayor que Roma haya vuelto a hablar con un año jubilar, y al final de su camino aquí encontrará el peregrino las puertas de par en par. Flores y más flores, que se arremolinan en cajas esperando las manos que con ellas dibujen sueños de carreteros. Esas manos que entre alambres y papeles dejan sus vidas y sus anhelos. Las puertas de la parroquia han visto tantas romerías, tantas caravanas multicolores que sus hojas son como ese libro deshilachado que abren sus páginas para contarnos una historia de siglos. Historia de sacrificio, de alegrías y de penas que ahogan el alma, pero siempre historia de esperanza. Esperanza. Esa flor verde como el manto de la señora en el viejo azulejo de la Almona, el mismo que durante este verano me ha visto en ese ir y venir al sagrario entre olor a nardos nuevos en pleno mes de agosto, buscando la luz de esperanza que iluminara mi oratoria. Esperanza. La flor que la Virgen, por manos de María Luisa, su fiel sirvienta, reparte y deja junto a las cabeceras de tantas camas, ante esos reverses de la vida. Es en la flor de la Virgen donde ponemos la confianza, y a ella nos aferramos para ganar la batalla. Solo saber que ha estado en su mano nos llena de consuelo. Solo percibir su aroma nos da la fuerza para luchar. Solo saber que viene de Valme basta para ser el aire que le falta un aliento de vida, sintiendo la suavidad de la que viene a nosotros cuando nosotros no podemos ir a ella. Como lo hacían aquellas misas de la pandemia, aquellas que esperábamos cada tarde asomados en familia o una ventana de esperanza. Valme siempre es esperanza. ¿No es una súplica de esperanza la oración del Rey Santo? ¿No fue la Virgen de Valme la esperanza de San Fernando? ¿No es el Váleme Señora la oración que musitan tantos labios esperando en esa hora el consuelo de su llanto? Y ahora, cuando ya todo sabe a víspera, ahora cuando se planchan los trajes y turciman las carretas, ni puedo ni quiero olvidarme de esa otra romería guiada por boyeros de batas blancas en los largos pasillos de un hospital. Allí donde una fría sala se convierte en ermita, mientras sigues la vida tras una ventana, y no hay más plata que la de unos barrotes que tornan en cárcel las camas. Cuántas peticiones enredadas en las rayas rosas y celestes de un manto, cuántas flores en aquel escalón a los pies del cuadro, cuántas estampas de cabeceras que velan el sueño de tantas noches de quebranto, cuántas medallas colgadas como flechas que apuntan a un suelo donde hay que mantenerse en pie. Qué difícil para los que se empeñan en afrontar el dolor sin agarrarse a la fe. Y ahora tampoco puedo traicionar esa fe en la que me amparo. Y por eso, amiga, tengo que decírtelo. Arriba, Conchi, que estamos de tu lado, que tienen que seguir tus manos vistiendo mala amargura. Contigo no puedo miura, y a tu ejemplo nos agarramos. Pasarán los sinsabores, y tú tendrás por muchos años que seguir siempre mediando cuando me riñe María Dolores. Confiemos a la Virgen en nuestro cuidado, bajo su amparo como la flor de la esperanza con firmeza. Si vamos gimiendo y llorando por este valle de lágrimas, sintiéndonos desamparados y del sufrimiento inundados, confiemos en su intercesión. ¿No dice una antigua oración que jamás se escuchó decir quien de ellas ha sido abandonado? Apoyemos nuestro dolor callado a los pies de su sillón. Hermano, como lo hace mi amiga y mi primo, confiando con fe ciega,
que hay que ganar la partida si nos llegara el momento, no quedarse en el intento, sacarle el pecho a la vida con los dos brazos abiertos. De la mano de María se hace más leve el leño, echando valor y empeño se alivian todas las heridas y se sanan los enfermos, que no hay mayor tratamiento que su mano que es la aurora y esperar a Portagayola donde nos lleven los vientos. Lo digo como lo siento, car que la Virgen implora, cuando le llegue la hora siempre tendrá el valimiento con un váleme, señora. Casi han perdido su color. Esas flores de papel que rompieron la mañana de Barme en un arcoíris perfecto han dejado en el camino de Cuarto su olor como una vida que se gasta bajo el sol de nuestra tierra. La perfecta sinfonía de colores de la romería nazarena se ve ahora desgastada, cansada y temblorosa como esas manos llenas de arrugas tras una vida de trabajo y entrega. Manos de las dos hermanas de ayer, expertas, sabias, con muchos balmes en los surcos de su piel. ¿Cómo venía mi tita Balme ayudando a su madre para llegar al quinario? Hoy desde su casa, como tantos ancianos, Amalia vive su romería con el recuerdo de otros años. Y es que en Balme los años se cuentan por los alfileres que Elena prenden en nuestro pecho el día del besamano. Cada uno tiene una historia distinta, un camino diferente. Alfileres que suman vivencia, recuerdos, personas que se fueron, a los que tanto de menos echamos al Bari. Y aunque parece que no están, nos siguen agarrando la mano. Fiel testimonio de cómo pasa la vida, de cómo pasamos ante los ojos de Balme, siempre presente a través del tiempo. Ya no viene don Juan Núñez desde Cortegana a leer el ejercicio del quinario. Y manos diferentes sostienen el peso de la plata de una vara de junta. Son los mismos faroles de Sabatina, pero su luz se refleja hoy en otros ojos. Los mismos cantos que salen desde otros labios tomando el relevo de aquellos que se cerraron para siempre con el nombre de Balme musitado en el último aliento de vida. El Váleme, señora, la oración que ha acompañado la vida de los nazarenos durante siglos. Dos hermanas ha ido creciendo y haciéndose grande con esa súplica renovada cada día bajo su cielo. Aquella que luce entre los hierros de la cancela de Cuarto, marcando su sombra en las viejas piedras de la ermita. Generaciones de nazarenos que, recordando la figura de San Fernando, nos la han ido legando hasta nuestros días. La oración de nuestros abuelos, de aquellos a los que la pátina del tiempo hizo de oro el metal de sus medallas y desgastó sus cordones al mismo tiempo que se le desgastaba la vida. Eso es lo que hace grande la devoción a la Virgen. Lo que hará por lo que por los siglos de los siglos se siga rezando con la súplica de San Fernando, como lo hacen en Roma gracias a la Madre Trini. El Evangelio según dos hermanas, en esos balmistas de soleras que dejaron su vida en la hermandad, por los que se siguen rizando flores entre olores a jazmín y a damas de noche, aquellos a los que tanto le debemos y que son las piedras de otra ermita sobre el arbero amarillo y una espadaña bendita con el bronce que repica aquel Juan el monaguillo. Faroles de Sabatina con la plata entre sus sienes que asoman por las esquinas del traslado de los viernes. A la Virgen hay que sentirla, oyéndola en cada ruego y verla desde la vista de Andrés Hernández el ciego y perderse en su sonrisa como aprendimos de ello, que no hay mejores cronistas de ese fervor tan sincero que los que por Barme pasaron y aquí pusieron su sello. El legado que dejaron, que lo tome como ejemplo aquellos que nos decían que Balme solo el momento que dura la romería y todo se va muriendo cuando va muriendo el día. El que no ha sentido el fuego que te abraza y que te hiere y te llena de paz luego, el que te busca y te envuelve y luego te da el sosiego. Si no han sentido esta astilla, que aprendan de los maestros y pongan en ellos la vista, mirándose en el recuerdo de aquellos viejos balmistas que a la gloria se nos fueron, con una flor en sus manos que ella tuvo entre sus dedos, fragancia de rosa y nardos entre estrellas y luceros que suenan Ave María y a oraciones que aprendieron mientras pasaban la vida entregada por completo y el paso de cada día de la puerta al presbiterio, clavándose su rodilla en los mármoles del suelo y sintiendo en sus costillas el amor más puro y ciego, y llegándole el momento con su medalla en el cuello,
llegaron a los umbrales y le dijeron a San Pedro: si mi vida ha terminado, abre la puerta, que quiero estar por siempre a su lado, que en la tierra fui romero y entre ángeles volando pienso seguir andando por los caminos del cielo. Se marchitan las flores. Se marchitan las flores caminos de aquellas viejas escuelas del Ave María. Se apagan las luces del sagrario, duerme el niño cansado del camino y se recoge poco a poco el pueblo nazareno. Ahora, cuando se acerca el punto y final de estas páginas, con la voz ya rota como un romero en el camino de vuelta, vuelven a surgir los miedos del pregonero. Ahora, cuando termina este humilde sueño del intento de ponerle voz al pueblo, de abrir mi corazón y expresar lo que siento, al mirarme en el espejo de los que se fueron y de vosotros aquí presentes, de los que hacéis de la hermandad vuestro día a día, ilustres balmistas llenos de vivencias y recuerdos, no puedo dejar de hacerme la misma pregunta: ¿qué mérito tengo yo para ponerme ante vosotros? Hoy he llegado hasta aquí, solo movido por el amor a la Virgen, a la que conocí entre luto y mortaja, la que baja cada año de un cerro con el fruto de su vientre en el regazo. Podéis afear a este pregonero, la osadía de presentarme ante ustedes para hablaros de Valme cuando no nací, ni vivo mi día a día en nuestra hermandad. Sin embargo, en la seguridad de que sabréis perdonarme el atrevimiento, os invito a buscar en las manos de la Virgen la respuesta. Yo no pretendo convenceros, porque es muy probable que las emociones nublen mi sentido y me hagan ver real lo que no es más que mi sueño. Pero en las manos de la Virgen de Valme, esas que acarician al niño de la cintura, ahí Nazareno, fíjate, son las mismas manos que abrazan a su hijo muerto la tarde del Viernes Santo. Fijaos, y si lo encontráis me daréis la razón, que no son coincidencias, Nazareno, que son las cosas de Dios. Amargura, la madre del hijo que reposa en la clausura de un convento que abrió las puertas a Balmes entre piropos y rezos, allí donde Ana María doblaba las sábanas de mi Cristo muerto y Marisa se dormía con un manto sobre el lecho. Dos devociones unidas, como lo están en mi vida, dos nombres para mi abrigo, diadema y corona que han pasado por las manos de mi amigo, roja y azul mi bandera, mis dos cuadros de mesilla y cabecera. Si eso no os queréis de bueno, que venga Dios y lo vea. Un sacerdote bueno, el recordado don Juan Miguel, que a la del cerro su salve compusiera, con su mano escribió también el himno que hace vibrar a esta iglesia. Si es que Arias a la amargura vestía mientras soñaba los dibujos que a su carreta pondría, y el cura Ruiz Mantero con la sotana empolvada ya fuese camino de cuarto cuando al cerro llegaba, ante esa amargura humilde y sencilla a la que también se le derrumbó su capilla y aquí tuvo que volver. Qué pena que como a cuarto no fueran al Cerro Blanco los duques de Montpensier. Fernán Caballero, de adopción nazarena su pluma, quien ayer dio a conocer a la devoción de Valme y hoy le da nombre al colegio del barrio de la amargura. Y fijaos las cosas de la Virgen, que nada es casualidad, compartió directora con el coro de la hermandad. Mi colegio, allí donde se rizó aquella flor primera, la que puso en Valme mi amor, semilla que floreciera, allí donde me crié, donde aún vive mi abuela y el recuerdo de mi niñez, entre las calles y plazas que riegan unos ojos de los que brotan 5 lágrimas, amargura y Valme, principio y fin de la calle larga, dos puertos que se unían en aquella mañana de escolares que venían a postrarse ante sus plantas. 30 años después, dos alfileres que se pinchan en mi alma. Bendita aquella flor, que ya hoy es centenaria y que un día floreció en las manos de mi infancia, y bendita quien me mostró cómo la seda se rizaba y pinchó mi corazón, y bendita mis 2 medallas que hoy no vienen a porfía, juntas entrelazadas, llevan la misma cara por el camino de mi vida, y entre olores de incensario, mis sueños en un regazo, da igual ermita o capilla, por el hijo que está en sus brazos, sea mi alma un santuario de 2 rosas sin espina, y cual lance de campanario, suenen 2 nombres en mis labios para sanar mis heridas.
Si el cincel que cincelara para los cultos exaltar fue a la diadema de plata que hiciera Villarreal, si la gubia de cerquera que una jamuga tallara se perdió en la churriguera de la canastilla dorada, donde mi amargura se eleva al cielo de dos hermanas, yo con la venia nazareno os lo digo con orgullo, siendo de cuna amarguro, por devoción soy romero, mi verdad y mi evangelio, mi cuna y mi camino, el amor que se fue haciendo por la que soy peregrino. No habrá nunca desafío y no pienso salir de riña. Yo tengo entre dos amores mi corazón repartido, entre dos caritas de niña que me quitan el sentido. Y me agarro a la sevillana, con permiso del Rocío, y veo a la que parió Santana con dos nombres y dos vestidos. Pa'l pregonero es igual, que en la misma no hay porfía, la que llora sin parar y la que va de romería, la que en la calle El Pinar tomó un capote al pasar que le dejó maridía. Y en mis noches de desvelo me pierdo en la eterna duda y no sé si es rosa o pañuelo lo que tiene entre sus dedos cuando miro a la Virgen pura. Yo como un niño en su cuna me duermo sobre mi madre, envuelto en esa dulzura que no distingue el corazón cuando rezo mi oración, si ella es palme o amargura. Y en medio de la aventura, cuando termina el pregón, veo mi vida en una flor entre dos coyunturas, dos nombres, mi locura, dos nombres y una madre, dos pellizcos, mi atadura en el papel de mi sangre. Y por los cielos que se abren en su carreta floría, vaya por siempre prendía esa vida que hoy le traje con aquel José María entonándonos la salve. Y ahora que en 7 días el alba de amanecía te ceñirás por el talle, ahora que empieza un sueño de campanas en el aire, cuando termina mi empeño de contarte las verdades, ahora que calla mi voz, que el tiempo no hay quien lo pare y estallará el resplandor dando color a las calles, ahora que a tu carreta solo le falta el detalle de pinchar en ella mi ofrenda y ensartarla con alambre para que seas por siempre reina, el clavo donde agarrarme. Aquí te traigo el amor de un hijo hacia su madre, y a ti te entrego mi flor y el recuerdo que renace de la que hace años comenzó en el cerro blanco a rizarse. En sus pliegues mi devoción y en los pétalos que se abren aflora hoy el corazón del que hasta aquí vino a cantarte, que no cabe gloria mayor ni existe un gozo más grande que como el santo se postró pueda yo ante ti postrarme, tú te quedes con mi flor y yo contigo mi balme, he dicho.